Water is a challenge in many parts of our country, in a number of parts because of infrastructure, aging infrastructure. Mengameli Cyril Ramaphosa uvakashele emalahleni ngaphansi kwehlelo lembizo, lokulapho ahlangana khona namalungu omphakathi kuvatkalo tawo nekubuka ngekuhlanganyela kuthola tisombululo kuleto tinkinga. The Labour Party has taken us to court, the Gauteng High Court, challenging the deadline tomorrow. Licembu lelisha lelisandza kusungulwa i-Labour Party lelingaphansi kwe-AMCU selimekise enkantolo ikomishana lukhetfo letimele. One of our worst games ever. Difficult to swallow, difficult to understand. Umqeqeshi we-Orlando Pirates Jose Riveiro uthi umdlalo wabo ne-Cape Town Spurs itolo ube ngilomubi kakhulu. Baba kuhle kuhlangana endzabeni teswati la kwe-SABC. Khumbula ukuthi sikhona ku-X, Facebook naku-YouTube ukuthi SABC Tindzaba. Lesibukele thamba imbili lomuhla. Mengameli Cyril Ramaphosa uvakashele emalahleni ngaphansi kwehlelo lembizo, lekungilapho ahlangana khona namalungu emphakathi kuvatkalo tawo nekubuka ngekuhlanganyela kuthola tinkinga noma kuthola tisombululo kuleto tinkinga. Mengameli ke uhambisana tindvuna tembuso letahlukene lapho tiniketwa khona lithuba lekuthi tiphendvule ngalokutsintsa ematiko ato. Tindzawo letimbalwa ngaphansi kwamasipala wesigodzi senkangala lapho mengameli ahambele khona tikhungethwe inkinga yamanti. Mengameli ke ubutiwe ngenkinga yetakhiwo temanti lapho khona aphendvule kanjena. On the water issue, water is a challenge in many parts of our country, in a number of parts because of infrastructure, aging infrastructure, in other parts because of shortage. We are a water scarce country. Gauteng, as it is now, with 15 million people, we're running out of water. But it's not like we're not doing anything. We're going to be getting more and more capacity of water. It's going to take a little bit of time, but we are going to solve it. Right here in Nkangala, the Minister of Water and Sanitation and his deputy are here today. And we are going to listen very carefully to what our people are saying, and the solutions are in hand. And we're going to address the water challenges, and that's why I brought the Minister of Water and Sanitation as well. So the water architecture of this area as well is what we need to focus on, and that is going to be done. And so we are going to handle and address the water challenge frontally and be as honest as we can with our people in terms of what we are doing, because we are going to fix the water problem, not only here but countrywide as well. Umbuso nawenda titfulo eceleni lekubulawa kwaSenzo Meyiwa usite imininingwane leniketwe ngumsolwa wekucala nowesibili loludzaba akusiyo letsembekako, ngako-ke ucele enkantolo kutsi icithe. Kuchubekile kwenteko tetfulo tekuvala inkantolo lephakeme eGauteng ePitoli lomuhla, lapho khona kubuka kwemukeleka kwekusetjentiswa kwetatimende lekuthiwa tentiwa basolwa nekukhonjwa kwetindzawo tesigameko. Umshushisi wombuso George Baloyi utshele inkantolo kutsi akunasisekelo futsi akucaci kuphikisa kubameli bebasolwa kutsi titatimende tebasolwa tingasetjentiswa. Umbekwacala wekucala Moses Sibiya waveta kutsi washaywa nakacedza kuboshwa, wabese uphocelelwa kutsi asayine incwadzi yekuvuma licala lebesevele ibhaliwe. Umbuso utsi akuphatheki lokho. There is no iota of evidence that accused number 1 sustained any injuries as a result of this sustained and severe assault. Umbuso utsi lolokushiwo ngeke kwenteke kanye kanye. Whether the statement was brought to him and he was assaulted to sign a statement that was already prepared. So in other words, that is not the source of the statement and is unaware of its content, but that the police are. Umbekwacala wesibili Bongani Ntanzi utsi washaywa kanyenti, kantsi bufakazi baNtanzi buphikisana nesikhatsi sekushaywa kwakhe. It is submitted that there is a major contradiction as to the date of the alleged assault of accused number 2. Mr. Ramosepele said the assaults commenced on the 19th of June 2020, when he set out the grounds on which the admissibility of the statements would be challenged. Kubese kuchubeka inkhulumo mbikiswano yekuvala. Licembu lelisha lelisandza kusungulwa iLabour Party lelingaphansi kwe-AMCU selimikisa enkantolo komshayeli lelukhetfo letimele. Lelicembu liphikisa umncamlajucu wekufaka luhla lwebantfu labatayimela lukhetfweni. Kusenjalo, lamanye amacembu nalabo labatimele bayachubeka nekufaka luhla lwabo, imali yesibambiso kanye necinisekiso tekusayina letidzingekako ngaphambi kwekutsi kushaye lesikhatsi. Licembu laMmusi Maimane iBUSA ikulelinye lemacembu leseyiwafakile imininingwane yawo. Njengobe kusondzela umncamlajucu wekumikiswa kwemabito alabo labanconyelwe kuya etindlini tetishayamtsetfo ngemva kwelukhetfo ku-IEC, lekhomishana letimele yelukhetfo ibukene nemacala. Licembu letepolitiki lelisekelwa ngulelo letisebenti tasemayini i-AMCU, i-Labour Party, selimangalele i-IEC ifuna kwelulwe sikhatsi sekufaka emabito kuhlehliswe nemncamlajucu. Everybody has to comply with the deadline. Of course, the Labour Party has taken us to court, the Gauteng High Court challenging the deadline tomorrow. The matter is scheduled to be heard in the Pretoria division of the Gauteng High Court. And we will be filing our opposing affidavit in the course of today. Licembu lelibusako i-ANC lithi likulungele kumikisa luhlu lwayo lwemagama kute litewuvikela lokwenteka nga-2021 lapho leli cembu landlulelwa sikhatsi sekumikisa emagama emalunga labekadze liwakhetsile kubomasipala labangetulu kwema-30, kantsi ikhomishana yabe seyihlehlisa sikhatsi sekumikisa lawo magama. We have a huge number of members of the ANC that have been nominated and those that have met the threshold. And all that we need to do now is to deposit that to the IEC and go and canvass. Njengobe lamanye emacembu sewamikisile luhlu lwayo, lamanye ke avakalise kutsi awutawusibamba yini sikhatsi. BOSA in 2024 will be on all national ballots, including the South African ballot. We are ready to submit and we will submit in time. Most of our lists have already been uploaded on the IEC's candidate nomination system. Action SA has concluded all of its filings with the IEC that will ensure that the party is on every ballot paper for all South Africans across all nine provinces. We finalized our candidate lists both for the National Assembly as well as all nine provincial legislatures. Lamanye emacembu laphumile lafana ne-Change Starts Now agceke loluhlelo lwe-IEC kantsi athi kufuneka abantu labaningi kakhulu labafanele bahlikihle. Baholi be-ANC labatsintseka noma labatfolakele bente inkhohlakalo abakalungeli kuba seluhlwini lebantfu labatawumela lecembu etikhundleni letahlukene kuhulumende. Lokhu kuvele kemgcinimafa jikelele we-ANC Dr Gwen Ramokgopa labekadze akhulumisana ne-SABC. Aveta kabanti imininingwane ye-ANC letsembise telukhetfo, Ramokgopa utsi nanobe tingcinamba tikhona kepha lenhlangano ikhonile kuletsa lushintsho etimpilweni tebantfu solo kwangena intsandvo yenyenti. Uphindze wenta libito kumkhakha wangasese kutsi ubambise hulumende kutsi kube khona kuvuleka kwematfuba emisebenti. I-ANC itigcabha ngelinani lebantfu labayisekelako, kepha lokhu setawubonakala kutsi ngabe itawusekelwa yini kulolu khetfo lolutako. Eminyakeni leyengcile, inhlangano lebusako beyisole ibukene tingcinamba letigcine tihole kutseni kungabi nekwenetiseka, kugcine sekunalabanye labatsi lolu khetfo lolutako ngeke iluphumelele ngemalengiso i-ANC. Ngesikhathi akhulumisane SABC, umgcinimafa jikelele we-ANC uthe nobe lenhlangano iyaba netinsaya, kuningi lekwentile ekutheni yente ngcono timphilo tebantfu. If we think of 1994, only 8 million South Africans were in employment. And today, more than 16.7 million. So it has doubled. Ramokgopa uvumile kutsi inkohlakalo ngekhatsi kulenhlangano yente kutsi bantfu bangasayitsembi, kepha utsi lenhlangano kukhona lekwentako ekulwisaneni nayo. Taken painful decisions, including terminating the term of one of our presidents before time and putting aside even one of our SGs on a step aside policy. Ukubeke ebaleni ke kutsi labo labatsintsekako enkhohlakalweni angeke babe seluhlwini lwalenhlangano. Those who have been found guilty as stipulated, those who have had to step aside will not qualify to be on our list. Uvumile ke kutsi lokusungulwa kwenhlangano yemkhonto wesizwe kuyayikhatsata i-ANC. Developments of the formation of the MK Party is a concern for us. Njengobe lukhetfo lusondzela, bantfu bemantondolwane kubona luhlu lwalenhlangano lebusako. Sikubutile mbukele ukuthi imihlahlandlela emacembu etembusave iyakukhuthata yini ukuthi uyovota, uphendula kanjena. Mina ngithi cha, angigqugquzelekile kancane kude lishintsho lengilibonako emphakathini wangakithi, ikakhulu towetisida mathuba emsebenzi solo aloku akavuleki. Mina licembu lengiliyolivotela liyangigcugcutela kakhulu ngobe ngiyalithemba livoti lami senginalo, sengimele ukuthi ngiyoliyehlisa kuphi. Amaqela ezopolitiko athetha into enye okokoko, akukho mdla obangela into yoba uvotele iqela elithile, kodwa ke ndizayovota, andizotshintsha mbutho, ndivotela lowa wesiqhelo ndiwaziyo. Ahlandlela eyethulwe amaqembu ezepolitiki mina ingigqugquzeli ukuthi ngihambe ngiyovota ngoba wonke lamaqembu aphindaphinda into eyodwa. Andinawo nomdla walo uvoto kuba minyaka le xa kuvotwa siyavota kodwa akho kwanto iqhubekayo. Kodwa phela msakazi, abacali mos labantu ukusilethela umhlahlandlela uma sekuzovota. Sizovota njengoba naku phela ilungelo lethu, kodwa nje hayi konke lokho abakhuluma yithembiso nje ey'fana ekuhlala sithenjiswa zona mlibe kusukela lokhu yakudala. Lona ngumbono wembukeli i-SABC etwethweswa kutiphendulela ngawo. Ake sisishaya kwetolo ungathi nyaka. Sigaba sesibili indzaba leswati la ke-SABC nawusanza kungena sekhona ukhethe kahle sekwemukela, hlala nathi. Etimakethe larani lesifela kutsi licinile licatsaniswa netimali takulamanye amave. Kutemidlalo licembu le-TS Galaxy ledlala ku-DStv Premiership litfole ingoti endleleni leya eMbombela emdlalweni walo neMamelodi Sundowns. Lokho kuholela ekutheni lo mdlalo bekufanele ube yitolo ugcine sowuhociswa. Kuva kwabantu loludzaba sihlalo lelicembu Tim Sukazi. Asivusele Sukazi, sikwamukele endzabeni teswati la ke-SABC. Ah, ngiyabonga mnaka. Ngibingelele nje emakhaya, ngithi nina benkosi lishonile. Sukazi, siqale ukuthi sinililele ngale ngoti. Ingoti ngabe yenteke kuphi futhi nini? Yenteke eSchoemanskloof. It was around about 20 minutes to 12 itolo. I-team beya eMbombela. Engani phela besiyodlala lo mdlalo ocetha kukhuluma ngawo. Sinjani isimo ecenjini emva kwale ngoti, Sukazi? Hey man, ngithi kuyithena yenteka kwamele ukuthi ngihambe vele nami ngiyo-assessa i-situation personally. Ngifike kwi-scene of accident, the scene was not good. Ngandlula ngaya la ku-training base la besipreparela khona lo mdlalo, yathi phela besidlala ne-Sundowns. Ku-camp yethu you could see that badlali they are in trauma, there was a lot of distress, technical team, coaches, khanza abantu labanye bale coach uguce ngamadolo uyathandaza, it was terrible, their mental state was very bad. So ke bekungasisimo lesihle leso, ingakho ke njoba wathi ke sicele ukuthi lo mdlalo upostpone ukuze siwudlale phela nathi sesathi ukuthi badlali bethu baku mental frame. Luhlelo lokuqinisekisa ukuthi badlale baluleka ngengcondvo neteam yonke lukhona? Look, we would wish to say so, kodwa utawathi ukuthi nayenteka lengoti besingathi ukuthi umdlalo uyopostpone, so we had to prepare. Nasicedza kuprepare ngakusasa emini umdlalo wapostpone, kwamele ukuthi siphindze sipreparele lo wangomgcibelo phela khona lapha eMbombela, kanti siphindze sibuye nganeno kusasa licembu liyahamba leDurban, so asikabi nesikhathi sokuthola ama-expert lawa watiyo lo msebenzi lakasebenza nama-professional football players. Phela abantu bakhuluma nge-counseling, nangabe umuntu acounsel akusho ukuthi nawucounsel abantu bama-divorce labanetinkinga endlini, utawati counsel ama-professional football players kule simo. So ke nasesibuya kuleli viki lelitayo siyobe sineliviki lonke, kulapho ke sitophindze si-assesse i-environment, sibuke lo wafana ukuthi kunjani emcondvweni nalabanye ku-technical team naku-management, bese kulapho ke singabita laba lesingasi ma-expert. So ngamanye amagama usho ukuthi umdlalo lotako nekulungele? Kumele nasi phela kumele sibonise lento engase ngesilumbi consideration ku league, ngani ngoba phela nabo basivele basinikile lo at least ukuthi lona mdlalo singawudlali ngoba le accident beyi fresh. Kodwa ke lo landzelako ngeke khoneke ukuthi yombili ingadlalwa, ngani ngoba phela i-league ine program eneyinze le program. So kulapho ke siyayibonga i-league, siyabonga wonke umuntu, chairman, CEO, ngokuthi bavelane nathi kule nkinga lebesibukene nayo. Emavi longawasho emndenini kulona loshonile kule ngoti nemavi longawasho kubalandzeli be-TS Galaxy athini? Ya, okokucala nje ngisidudu kulomndeni lolahlekelwe. Akusilula kulahlekelwa ngumake. Kuthi liphutha mhlambe bekungelakhe noma kwendekeni, it's irrelevant. Once impilo yalahleka, ilahlekile. So sivelana nabo CTS Galaxy, kanti sitawenda konke okusemandleni ukuthi sifinyelele kibo. In fact, sesicalile netinhlelo letifana naleto ukuthi sifinyelele kibo, sibone ukuthi singabasita kanjani. Of course, kule simo lesi we are the big brother, so we'll have to rise above, sisite nje ngayo yonke indlela esingakhona ngayo. Kanti ke kubalandzeli ngithi nine bekunene ningakhathazeki kakhulu phela, bathi awuphindze babuye. Lo mdlalo upostponiwe, bambani amathikithi wenu, ntawati kwasebenzisa nasesibuya. Sine nje itolo besiniphathele amagoli, kodwa ke inkulunkulu akakavumi. So sinasuphinza lo mdlalo, sitakwenda lokhu lesivume ngakho. Licembu lakho sukazi nje sesisuka engotini lalikhona khona kulog, ujabulile ngakho? Sisemkhaseni mnaka, kanzi nawe usuyabuka nje, hawu, labanye badlale two matches kwengathini. So lento le yakutshela phela ukuthi nasi sawina lona one noma imibili, sitabenca laba. So bantu basekhaya ngifuna bathi ukuthi kulo season sibuke i-top 4 kude lenye into. Umdlalo olandzelako udlala nani, kuphi, ngabani isikhathi? Siyodlala ne-Richards Bay kulomgcibelo lesiyakiwo, kutabe kuthi imfica enyangeni kaMarch, this coming Saturday. So besingale eMlazi, King Zwelithini Stadium, Richards Bay. Umdlalo nje ngasi 3 points, of course 3 point, of course, ngani ngoba phela vele asikakwati ukuthi sidlale itolo le 3 points ayitolo ke sesitayibamba embili. Sibonga kakhulu, Sukazi. Bonga mina, mnakethu. Nele bayithi-ke nguTim Sukazi lengusihlalo welicembu le-TS Galaxy, sikhulumisana naye ngengoti nangemdlalo waleli cembu letako. Siphuthume bumbela kuva ukuthi bana tiphi letiphuma embiteni kuLigwalagwala FM 10. Mkholo, naku simo selitulu mnakethu, kuyashisa kulamalanga, kwentekani, yini imbangela sokushisa kangaka? Kuyashisa, Dlamini, kuyashisa kakhulu kulamalanga, kanti-ke netimvudlana letinye lesitatibona tiba khona, kanti-ke nesicwayiso letinye letikhona kuleli viki nje lesiyakulo nobe-ke kulamalanga lesesiselele nawo. Kunesicwayiso nje sekusha kwemadlelo ngenxa yekushisa lokuba khona, kanti-ke futhi nekuduma kwelitulu kukhona, Dlamini. Uma ngathi uyabuka nje, cishe engcenyeni yesifundza iGauteng, isifundza iLimpopo nesifundza i-North West, ngeletinye-ke tifundza letiyawube setiba nemvula lenyenti, kanti-ke nekushisa angeke sakubalekela, kukhona kulamalanga. Asihlale nje sijwayele ukuthi hayi, kushisa yintfo lesitabe sibuke yona nangempela sonto lesiya kuyo kushisa. Ukhuluma nababethi Msukazi, ngiyacabanga abadlali nabo bati-prepare ukuthi kuloku kushisa lokungaka funa nabo bathole emanti bathi kwehlisa. Ibambe lapho, mkholo. Sithibeka lapho tolomuhla bakithi, kusasa tikhona tesindebele, sikhona ngalesibili. Sale kahle. Ngete lashona lingenandzaba talo kanjalo, ngete lashona lingenaso simo selitulu. Sibuka kakhulu-ke kusidumo Dlamini kwalelo muhle, kanti-ke masibuka sithombe sethu kusihlwa namuhla, khombisa kuba namathuba emvula lamahle kakhulu empumalanga lilive, njengoba alapho kuyeke la 60% engxenye nesifundza-ke la impumalanga nesifundza-ke la i-Gauteng, kanti-ke mawehla nelugule live likhombisa-ke kumbonya ngemafu ngolalo muhle. Kanti-ke naselangeni lakusasa nobe-ke sesekhona lawo mathuba emvula lapha kuyeke la 30% mawukhuphuka-ke la uye empumalanga nelive, kanti-ke mawehla ikakhulu eligwini nelive, uyabona ukuthi kuleto tindzawo leto ngolalo muhle likhombisa kubonya ngemafu, kanti-ke ikhasi nelive likhombisa kubalela kuleto tindzawo leto. Kanti-ke sicwayiso lesivela kubaka South African Weather Service ngolalo muhle, ikakhulukati elangeni lakusasa, likhombisa-ke kuduma kakhulu engcenyeni esifundza-ke la iKwaZulu Natal, isifundza-ke la i-Free State, nangaleke la esifundzeni iGauteng, nengcenye-ke yelive labomakhelwane bethu i-Kingdom of Eswatini. Kanti-ke masichubeka sikubukela lesinye-ke sicwayiso lesivela kubaka South African Weather Service, uyabona ukuthi-ke kukhombisa kusha kwemadlelo ikakhulukati enkabeni yelive, kanti-ke nangale eveni leli ke ngaleke la ikakhulukati esifundzeni-ke la i-Free State. Kanti-ke kusesekukhona lokuduma kwelitulu ikakhulukati empumalanga yelive, ngaleke kubo Gauteng ukhuphuke njalo. Kanjalo uyofika engcenyeni yaso ke la sifundza ikakhulukati la iLimpopo ngolelo muhle. Kanti ke masibukela ke lamazinga ekushisa ukuthi emenjani ikakhulukati elangeni lakusasa. Masibuka ke lasifundza ePretoria ahleli lapha kuye ke la 30, kanti eJohannesburg ahleli ku-30, nangale kubo Carltonville. Kanti ke eVereeniging kuyashisa ngolelo muhle njengoba lapha kuye ke la 31. Kanti ke sifundza iLimpopo, tindzawo letifana naboMusina kuyashisa kuleto ndzawo leto njengoba li-37, iThohoyandou iliphalale lingaleke ku-38. Mawubuka ePhalaborwa hleli lapha kuye ke la 39 ngolelo muhle. Kanti ke masichubeka sikubukela ke lasifundza iLimpopo, tindzawo letifana naboSikhukhuza kuyashisa kuleto ndzawo leto, likhipha umkhovetsheni njengoba lihleli lapha kuye ke la 40, eMbombela lapha kuye ke la 32. Kanti ke mabuka ndzawo letifana naboMashishing nangale kubo Mkhondo lihleli lapha kuye ke la 30, nangale ke la eStanderton kwalelo muhle. Kanti ke masichubeka sikubukela ke la sifundza iKwaZulu Natal, mabuka ndzawo letifana nabo Vryheid likhombisa ke kushisa, nangale kubo Ulundi njengoba liku-36, Ladysmith ihleli ku-37. Mabuka ndzawo letifana nabo Kokstad ihleli lapha kuye ke la 31, elifuthumele ngale ke Port Shepstone njengoba lapha kuye ke la 29. Kanti ke sifundza i-Eastern Cape ngolalo muhle, mabuka ndzawo letifana naboMalitswayi likhombisa ke ukushisa njengoba lapha kuye ke la 30, nangale kuboMthatha. Kanti ke mawubuka eNxuba hleli lapha kuye ke la 34 ngolalo muhle, eGraaf lihleli lapha ku-33. Kanti ke mawubuka eGqeberha nangale kuboMakhanda lihleli lapha kuye ke la 29, lokusho ukuthi lifuthumele kuleto tindzawo leto ke. Kanti ke la sifundza i-Western Cape, indzawo letifana nabo Vredendal likhombisa ke kushisa nangale boGlen Williams njengoba lihleli lapha ku-31. Mawubuka eKapa likhombisa ke kuphola njengoba lihleli lapha kuye ke la 24. Kanti ke Mossel Bay nakhona lipholile mawukhuphuka kubo George. Kanti ke mawubuka eBeaufort West ngolalo muhle likhombisa ke kushisa njengoba lapha kuye ke la 31. Mawubuka ke lesifundza i-Northern Cape, indzawo letifana nabo Springbok kuyashisa kuleto ndzawo leto ke, Upington, eKurumane lishisa libeke likhipha umkhovetsheni, nangale ke la kubo Kimberley njengoba liku-35, eDR lihleli lapha kuye ke la 32 ngwalelo muhle. Kanti ke la sifundza i-Free State, mawubuka indzawo letifana nabo Bothaville liyashisa kuleto ndzawo leto ke. Mawubuka ke boSasolburg eKroonstad hleli lapha kuye ke la 33, Welkom hleli lapha kuye ke la 34. Mawubuka indzawo letifana nabo Ficksburg kuyashisa kuleto ndzawo leto ke, njengoba cishe ke sifundza sonke sikhombisa ke kushisa njengoba lapha ku-32. Kanti ke mawubuka indzawo lefana nabo Gariep Dam hleli lapha kuye ke la 30 ngwalelo muhle. Kanti ke masichubeka sikubukela ke la sifundza i-North West, mabuka ke la ikakhulukati tindzawo letifana ke la nabo Tosca ngwalelo muhle likhombisa ke kushisa kuleto tindzawo leto ke Mahikeng. Buka ngale kubo Pietermaritzburg nobe ke kubo Rustenburg ngwalelo muhle lihleli lapha kuye ke la 34, wehle njalo kubo Potchefstroom njengoba uyabona ukuthi ikhonyana netimvudlana, kepha ke kushisa ngeke sekubalekele, yintfo lehlele ke ikhona. Kanti ke mabuka indzawo lefana nabo Lichtenburg wehle njalo nobe ke kubo Klerksdorp ngakhona kuyashisa kuleto tindzawo leto ke, nabo Wolmaransstad, Ottosdal ngwalelo muhle kuyashisa. Kanti ke lesingakusho ukuthi timvula tibonakala ke mawuya ikakhulukati entshonalanga yalesi sifundza atikho ngendlela leticakile, kanti ke likhombisa ke kuvula kuleto tindzawo leto. Angisho ngolelo muhle ngithi kungako bengikuphathele kona, ngithi kini busuku abube ngilobuhle.